Wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak mainan berlumpur. Wih, lihat teman-teman. Wow, kotor sekali. Ayo kita kumpulkan teman-teman, lalu kita bersihkan ya. Widih, widih, lihat teman-teman, kotor sekali ya. Wadidaw, sangat kotor. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan lagi. Wah, kotor sekali. Mainannya berlumpur semua ya teman-teman. Ayo kita bersihkan mainannya teman-teman, supaya mainannya menjadi bersih. Kita kumpulkan di keranjang. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan lagi. Wow, kotor sekali mainannya teman-teman. Kita kumpulkan di keranjang ya teman-teman. Wih, sangat kotor. Kita kumpulkan lalu kita bersihkan ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, kotor sekali. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Wadidaw, sangat berlumpur. Widih, widih, kotor sekali ya teman-teman. Wadidaw, kotor sekali. Ayo kita bersihkan teman-teman. Oke teman-teman, sana kita bersihkan mainannya. Oke teman-teman, sana kita bersihkan mainannya di sungai teman-teman. Wih, airnya sangat jernih. Kita mulai dari yang ini ya teman-teman. Kita bersihkan sampai bersih. Kita bersihkan teman-teman, sampai mainannya bersih. Widih, widih, ada mainan truk keren teman-teman. Mantap betul. Kita kumpulkan di sini teman-teman. Kita lanjut yang ini teman-teman. Widih, widih, kita bersihkan teman-teman. Widih, widih, ada mainan pesawat terbang. Kita kumpulkan. Kita lanjut yang ini teman-teman. Kita lanjut bersihkan. Wih, kotor sekali. Wadidaw, ada mainan mobil polisi. Keren betul. Kita kumpulkan teman-teman. Kita lanjut yang ini teman-teman. Widih, widih, ada bus Tayo berwarna merah. Bangun, Lani. Hah? Dia tidak bangun. Hah? Itu aneh. Lani, ayo pergi ke sekolah. Kita kumpulkan teman-teman. Selanjutnya yang ini ya teman-teman. Kita bersihkan sampai bersih. Wih, langsung bersih teman-teman. Lihat, ada mainan bus Tayo warna biru. Sekarang kita mau main apa, teman-teman? Bagaimana kalau petak umpet? Aku ngantuk sekali. Baiklah. Mantap betul. Kita kumpulkan teman-teman. Kita lanjut yang ini ya teman-teman. Kita bersihkan sampai bersih. Widih, widih, ada mainan truk molen.
Mantap betul. Kita kumpulkan teman-teman. Kita lanjut yang ini teman-teman. Wih, besar sekali ya teman-teman. Wih, airnya jadi keruh. Mantap betul. Wadidaw, ada truk molen lagi teman-teman. Mantap betul. Kita kumpulkan di sini teman-teman. Kita lanjut yang ini teman-teman. Kita bersihkan sampai bersih. Widih widih, ada mainan eskavator keruk teman-teman. Wih, keren sekali. Kita kumpulkan teman-teman. Kita lanjut cuci lagi. Wadidaw, ada mainan bus tayo warna hijau. Rogi, aku rasa kita bersembunyi terlalu baik. Iya, aku tidak menyangka dia akan butuh waktu selama ini. Apa kita keluar saja? Aha. Mantap betul. Kita kumpulkan teman-teman. Kita lanjut cuci lagi ya. Sekarang yang ini teman-teman. Mainan apa ya teman-teman? Widih widih, ada mainan truk forklift. Mantap betul. Kita kumpulkan teman-teman. Selanjutnya yang ini teman-teman. Wih, kotor sekali ya. Kita bersihkan sampai bersih teman-teman. Jangan sampai ada kotoran yang menempel ya teman-teman. Widih widih, ada mainan truk loader. Atau mobil loader teman-teman. Mantap betul. Kita kumpulkan teman-teman. Sekarang yang ini teman-teman. Kita bersihkan. Widih widih, ada mainan truk kontainer. Mantap betul. Kita kumpulkan di sini teman-teman. Kita lanjut cuci lagi ya teman-teman. Sekarang yang ini teman-teman. Wih, kotor sekali. Wadidaw, ada mainan mobil balap. Kita kumpulkan teman-teman. Sekarang yang ini teman-teman. Widih widih, besar sekali ya. Waduh, apa ini teman-teman? Wih, ada sirene polisi teman-teman. Ayo kita kumpulkan di sini teman-teman. Kita lanjut cuci yang ini teman-teman. Airnya jadi keruh teman-teman. Mainannya jadi bersih. Kita cuci-cuci sampai bersih teman-teman. Widih widih, ada mainan mobil pemadam kebakaran. Keren betul. Kita kumpulkan ya teman-teman. Kita lanjut cuci lagi teman-teman. Sekarang yang ini teman-teman. Kita cuci sampai bersih. Wih, kotor sekali teman-teman. Wadidaw, ada mainan truk pengangkut pasir teman-teman.
keren betul. Kita kumpulkan teman-teman. Sekarang kita yang ini teman-teman. Kita bersihkan yang ini ya. Kita bersihkan sampai bersih. Wadidaw, ada mainan truk tangki Pertamina teman-teman. Mantap betul. Kita kumpulkan di sini teman-teman. Kita lanjut yang ini ya teman-teman. Kita bersihkan sampai bersih. Widih, widih, ada mainan kereta Thomas. Mantap sekali teman-teman. Kita lanjut cuci lagi teman-teman. Wow, ini yang terakhir teman-teman. Kita cuci sampai bersih ya teman-teman. Wih, ada mainan truk pengangkut pasir. Mantap betul. Ayo kita coba cek lagi keranjangnya teman-teman. Wow, ternyata masih ada 2 mainan teman-teman. Kita bersihkan yang ini dulu ya teman-teman. Wih, ada mainan mobil polisi. Kita kumpulkan ya. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Ayo kita bersihkan ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan helikopter. Mantap betul. Kita kumpulkan teman-teman. Wadidaw, mainannya sudah pada bersih teman-teman. Kita lanjut besok lagi ya teman-teman. Kakak pamit dulu teman-teman. Dadah teman-teman.